TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Paklongkam kaparlo Mentaro arong along Jambili Athong kangthum karnipon. Jambili Athong aphan lake pumat kesoi ret dam pen hem chepon longle lapen kesoi keret abang seta apun achak choklim abang kali pulote soiret longle. Lapen apun achak abangphu soiret tang-etlo pusitame aron ateng pen mate chihu chiput pensi ingthum arni dam-ik nangji. Lake ha hako ahut pen iphu iphi atum akekroi atenglo mate Karbi akhei along kacheraplok aronlo. Lapen Jambili Athong lake Karbi akhei along kacheraplok lapen akenangsot lapen Karbi akhei along kedovek nangji ason-iklo. Sonsi Paklongkam Mentaro arong along Jambili Athong aphan hako pen aron ateng pen kangthum karnipon padopon. Lapen kangthum dam ahut pupu chihu chiput pensi mate aron ateng pen ha hako ahut pen aron kepado ateng pen klemponsi Jambili Athong aphan mesen pen rong asar ahem an ingthumponsi ipon-iklo. Bangso amei kedengpon along kachetongdun Karbi Culture Society Tekelangjun Zonal Committee lapen Karbi Rong Asar Amei Tiripi Amei lapen Karbi Rong Asar Amei Paklongkam Aro lapen SGB lapen kaprek kaprek arong asar atum lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen Jambili kangthum karni amei pachunpon. Dongmukak pen Rensing Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. So, pini nanglitum ladak Paklongkam mate Mentaro arong along labangso nelitum la Jambili Athong kangthum karni labangso program along nanglitum la news abitung atum aphan nangchetongdun thek apot akero pi parpiklo ning aklong pen. Lasi ahoklo nelitum rongsopi rongsothe hako ke bang iru rukasen rongkim. Lasi bang rong chukim chorang pen. Lasi rong chukim chorang eda pilo tangte rong marjong rup marjong, rong marjong rup marjong nangman apike. Ilitum sitame Karbi aso Karbak aso ke ilitum ta jutang jubat mate nim rokom aman apeng kethenei ke Jambili Athong henlo. Lasi nelitum pini dak Mentaro arong itum mekar methur lapen Dhansiri itum kechingvai lapen ansose klengdun klengsarpo itum elam iki kechedon pen pini ser soi nang rup soi nang pu lasi ser kesoi rup kesoi sitame nelitum tang-ik-etlo. Labangso ketang pen nelitum sitame arong along aje along tiso along tame bangso along tame mo chomangkan along sitame nelitum kelun ton tame kekan along tame nelitum labangso aser labangso rup kepon pen mo Chinthong Ronghang Bikhoi Moja Bophong asar Boni asar nangthek-ondedet nap pusi pini abang ke nelitum Chinthong pen Ronghang pen Bikhoi pen Moja pen kethe pen keding pen nelitum chepangrumsi pini ke hakhi sabut kadokave do-etlo. Lasi nelitum mo tiso bangso kedun ahut sitame pini alanglitum kadokave do-etlo. Lasi nelitum mo jutang keklemdun sitame si choklim nangji pu labangso alamthe pen nelitum pini dak Mentaro arong arat abang ke choklim ajutang ke choklim nangji pu aphansi pini itum la ser kangthum rup kangthum kesoi ketang keret ketang aphi pasim baroi bang kesoi tanglo ret tanglo pusi nelitum pini abang ke dak rong isi pen itum kachingvai kachingsai pensi pachunpon pame nang pusi pini abang ke itum ser kangthum rup kangthum mate Jambili Athong kangthum-ik. Ya, laso Jambili Athong komatsi kesoi? Nelitum along ladak non amat labangso Jambili Athong nangkesoipi lake baroi lake center pen Tarabasa. Oh, Tarabasa pen. Arong amen son nonte. Waibini Ingti Ro. Waibini Ingti Ro, amen lake Mongol Sing Rongpi. Komol Rongpi. Komol Rongpi. Lapen lunsepo lake nelitum Langlokso pensi kevan lake Longki Ronghang. Narayan Ronghang arong, arong asar Longki Ronghang. Pini lunsepo lake choklim. Lasi lahai aputhak alam sitame jutang along abang pulotangte lunsepo sitame pini ason ajutang along abang ke choklim alunsepo nangji. Lapen tiput chara choklim alunsepo nangji pusi pini abang ke nelitum jutang ta klem pemelo lasi sarlar kebi kethe nelitum arju pame pensi pini abang ke lunsepo duhui di duhui jang nelitum choklim aduhui di duhui jang pensi pini abang ke nelitum ser kangthum rup kangthum. Pini Mentaro arong Jambili Athong kangthum labangso amei along nanglitum kerang kami tu nangchetong suri suri akachuru pilo. Pini laso alam aputhak ke lahelo, je Karbi atum hako pen ta rong chitim rong chorak labangso anun atomo lapen ke kerha keplang iphi do. Lasi rong chitim lo pulote sar chovek nangji, sar chodet Aphi lo, pulo tangte ako Jamli Athon kangthum lapuson lo. Si Jamli Athon pulo tangte lake kengin mensarpo. Karbi atum hako pen labangso riso ejang kedung ekan, labangso arong aji ahut thangnat kave labangso pensi ha ahut ke jir kedam. Jir kedam pensi labangso Jamli Athon ke keplang-ilo. Jir damlo, amatsi labangso Plengsarpo, mate Plengsarpi si halaso ahut mane jalinlo, amat labangso ahut kopi koson laso alam kipe amatsi alangli abang hem nangkedundedetlo, amatsi haladaksi alangli abang mane parnamdet, amatsi arnam cheplangdet si thengpi arong cheplangdetlo. Lasi laso thengpi arong cheplangdet pen aphi abangsi aphi mo nangthum nang nai noi pulo labangso atomo tumi do. Horon tengka jatang tengka lo. Lasi aphi labangso soi lo retlo, lasi barai masung tum soi lo retlo, lasi kangthum karne aron ta bikoklo. Lapen ke labangso ingthum arni de labang ke Karbi atum riso ejang dunkan chepate along, mane tiso bangso along setame dunkan chepate along setame lahai. Lasi pon longji lapen ke thangbak bi labangso thengpi abang pon longle, ingthum tiar ne neli pon longle. Lasi nelitum penang an lam thama lapuson dolo, lasi non Karbi Jutang Asong atum aphan setame latum penang an thengpi soi setame hala abang ke lason lo bujiro hala abang ke arong aji aphan solo setame lason mane tiso bangso abang ke pon nulo. Labang ke Chinthong Ronghang ingthum arni nangkok, haladak man thengpi pi nangkok. Lasi ladak abang ke alangtum chepate along, chepate along, alangtum chepate along an ke pon melo setame, ingthum lason Karbi ajutang along tiso sapam tiso arong aji along abang ke pon longji, lasi labangso kangthum karni pini setame laso aron hako pen aron ateng pensi ingthum arni nangkok. Hello. To aphrangsi pini ne dak Paklongkam Mentaro arong pen neli nanglitum kadokave aphanta kero pilo pu birta kepachethangji atum aphan, lapen apar seme rong asar, rup asar, Chinthong asar, mekar asar kadokave akhelo pen kevang arong asar kadokave atum aphan seme Karbi Rong Asar Amei la kadokave chepatiripi atum aphan an seme neli ahin pen nanglitum aphan akero akardom pilo, kardom. Lasi lahenlo nelitum Paklongkam ahavar along Mentaro arong along lapusonsi. Ante pini birta la-ansi ington-ikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.